May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sukunan naktuman numalam, obet? At umot ti jeep ang mabalin mo apagluganan. Ag-overtime kami ita. Sigurado apilan tumanan ti aglugan numalam. Sukunan na kumatapno sa anak amarabyan. Nagado a jeep dita. Ay nawaw. Pila nga rod ti aglugan. Isu nga rod nga inpa full tank ta ti motor mo tapno adda ti mausar. Alawanan. Tapno awan ti ado asaom. Umay kanto sukunan. Di mo liplipatan Alas 6 kat adda ka kumamatan dito yung agur-uray kanyak. Wen, danag mo na ya. Wen taamang ano iyaw awan naktumanan. Kasano akmat ngayon o kasta ti aramidam. Kay bagbagak lang umay kasukunan. Okay, agyaman naklaunay. Sumrel ka kon, tani, anyat orasan. Ay, apay ngay. Saan kumutan ang maawagan ti cellphone ni Obet? Sapay naka-offline mo't. Anya nga tati aramidak aya. Nasurukan at 30 minutos nga agur-urayak ditoy. Wano, nalipatan na nga tati nagtulagan me. Tinasayaat, awagak ni nanang na. Aday ta, agriringan ti cellphone na. Hello, Jackie Nakong. Agyaman naklauna, ita sinong bata nyo ti awag ko nana. Anya tiga po na ngay mawag kaya. Ada ka din ni Obet dita nana? Rimor manan. Itay agsapa pa ngam awan pay mat anagawid. Ay nawaw, sa dino ngay manan tinapanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na. Nagtulagan mi nga main nga umay naksukunan dito'y pagtrabahwak. Ngam awan pay mo nana. Itay pa nga agur-urayak dito'y. Ay naglukon day di atao. Adda mo gayam nagtulagan niyaw. Ano sa kun ati agpila? Agpakada ako nana. Agyaman naklauna ita sinong bata nyo ti awag ko. Bye! Ay na, mabusurak iti dayjay nga Obet. Inulit naman ang ti inaramid na kanyak ide. Talaga nga awan manaknakam na. May baglaangan. Tas sinong batam si awag ko, Jackie, anak ko. Sa dino ta erbaw. At naakpay lang dito'y pagtrap-trabakwak tatang. Agasi manday ka overtime mo. Inururay ko ni Obet na nagtulagan may asukunan nak. Ngam awan mo't ang nagpakita. Amangan no, adamanan na pananda kadagiti gagayim na. Hay, maasarak tatang. Isungarod nga pa full tank ko ti motor na tapno ada ti mausar me. Sumad lagayam Siguradong adamanan tinapananda gijay. Talagang awan ti manaknakam day di atao tatang. Ano sa muntag pila jay paradaan Unan awan mo't pagpilyak. Agan ang nagkanak ka. Sa perabeeng. Sa dino tinagapwam si Kaobet. Nag-joyride kami kadagiti gagayim ko nanang. Anya, Apay ka di aya. apay asimurot ka kadagiti gagayim mo nga ubingam si ka. Kat nagtulagan nyo gayam kan Jackie asukunam iti trabaho na. Kumaa, ngamadayumot nga minin tinapanan minanang. Ay, awan babain mau. Awan dakis nga aramidak nanang. Awan babain mo, tain pa full tank tinubiam ti motor. Ngam sabali magkayam tinangusaram. Isumot tinangibaga nga ipa full tank me. Talaga nga awan manaknakam mo. Iso akadayon da ka nga isukat dagiti makarelasyon mo, takas tate aramid mo. Immature ka launay mo. Anya ti kunam, friend. Narabyan ka, di kalman. Wen ata saan mo't atinungpal ni Obet tinagtulagan me. Ha? Anyat kayat mo sa one friend. Saan nakasinukon, iso akapilitan ang nakipila akmat laeng. Sayang ti oras ko anagururay kan kwa na, friend. Na, apay mo't kat na kunam kanyak nga inpa full tank mo ti motor na. Wan,
In pa full tank medical man iti agsapa, ngam adati sa bali anapanan na, iso as anak asinukon. Una yan, daya boyfriend mo. Immature ang talaga. Inuubing ti panunot na. 27 na matan ngam ay na. Talaga nga immature, friend. Hay, sakit ti ulo ti nobyo akasta ti galad na, friend. Anya ti pagpupungtutam ay obet. Agraman dagiti tasaken plato kat mairaman pa yun iti unget mo. Makapasurun mo't ngamin day Jackie, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Jackie kan kaya. Saan nakidasong batan ti awag ko kuana? Nasakit siguro tinakam na kan ka ah. Ay nawaw, saan ko lang nga sinukon? Agsakit at agos ang tinakam na kanya. Un ata narabyan iti kasta unay, gapo iti kauuray na kan ka iti kalman. Nanya klase ti kapanunutan ti adday ti day babae ah. Si Kati ayan ti bidaw. Di mo man ipasa iti sabali a tao. Di na magarot song batan ti awag ko. Basol mo malaang ah. Agar aramid ka nga main. Si kamag gayam ti ibagbaga ni tatang abisitak. Apay akasta ka mo tun kanya. Naa, anyat kayat mo asawan, obet? Apay adi mo song batan dagiti awag ko ken ka. Wen atawan mo ibagakeng ka. Kaslasaan na kanobyo iti kastangar aramidam ah. Kasta nga ron ti kayat mo. Siya akanayon ti agadjas para keng ka. At dayamot imbagak. Saan mo nga imbaga, ngam iti kasta pa nagsasaom kat amuklatan akasta ti kayat mo ang mapasamak. Ipalagip ko laang keng ka ah. Saan tan nga ubing obet? Saanan? Di ta ka man langan. Makapaon ganas ka mo't. Taisupay lang ti agunget, awanan bain a lalaki. Nasurok makabulanan asan kayo ang nagsarsarita ken Obet anak ka. Wen ata na uma akong tatang. Kasanungay no agdaton ni Obet iti sabalay. Ay nawaw, agdaton latta tatang. Sigurado ka kaday. Wen, awan tinasakit abakrang ko no agdaton iti sabali. Isumat lang nga immature da di alalaki. Isu ti adabasol na ngam kaslakayat na asyak pa ti agpasensya ken kuana. Mawatan ka anak ko. Isu ano siya klaamay sa, jakon kayat tatang. Kay kayat kumanen ano agdaton iti sabali. Nukas di alalaki ti maasawak, anyan tulaangan ti pagbanagak. No kasta nga raw, idiritsyon ken Obet. Baga manasay-saya at no agwin na suwas kay latan. Apay ngay mawag ka. Agbreaktan, Ah, anya? itad kunti wayawayam. Jackie, saan ang mabalingag sinata? Nakapangadeng akon, saan ko akayat ti immature anobyo akas keng ka. Anya? Katap no awanan ti pagparikutan tatwa, itagtan ti waya-waya ti tunggal maysa. Okay, no kasta ti kayat mo. Diwan lang. Asino kamot iti panagkulam ngay. No sikat ti nagbiddaw. Sikat agkid daw iti pamakawan. Siyak lang ngay at pagkurkurangan na nanang. Ay nawaw, ti aramid mo ti kanayon apag-apaan nyo kan Jackie. Saan ka day? Yan yung aro ti maramidak no kastuyak. Nangato ti pride mo, anak ko. Sika lang arudan ti nagbiddaw. Sika pa'y ti kasta ti panagsasaw na. Nagtal na kayo nanang. Di bali tawan kami mutin kin Jackie. Ah, anyat ko nam. Nakiwin na suwasa kong kinkwana. Sika ti nakiwin na swas, wano isaw. Basta kas dyan nanang. Awan kaming, period. Mayatimod mo ita ah. Saan ka mutin anak kami suot, friend? Gaputa na ragsaka kun, friend. Ada ka din napasama ka dyan ka mo. Nakiwin na swasa kun kini Obet. Anya? Kat ita, nawaya akmanan. Awan ti pagparikutak, taawan ti sakit ti ulok. Kan nalaglag-anan ti riknak, friend. Ay kat nasaya at ano kas na, friend? Narigat lakit di ti maaddaan iti immature anobyo. Naku nampay. Konsumisyon laang ti itad ti lalaki akas ta ti galad na. Kat inton sumaruno ang makirelasyon ka. Pilyom ti lalaki ang mature ti panagpampanunot kan aramid na. Wanan narigat gayam no kanayon a pasensyaan tayo ida. Dumakkel ti ulo da. Sigamot ti lumabas, Nicole. Ada ka di ba gam? Sa dino ti papanamaya. Sa dino kumapay.
Agtrabaho ak manan No kayat mo, itulod kan. Ay nawaw, itian niya aga po nga itulod nak ngay. Saan ka matanobyo? Saan? Ngamgayat ka lang nga itulod. Ay saanan? Kabailak ti magmag na. Sigurado ka ka, de? Kaano lang iti nag-break kayo kinidya kaya agayim ko. Ita, agpapansin kan iti sabali a babae. Basol ni Jackie no apay nagsina kami. Madingamin ti ugali na dadya babae. Anya? Anya ngay, itulod kan? Ay saanan? Saan ko akasapulan ti tulong mo? Korsonada magayam ni Nicole. Ay nawaw, nakadamagan nyo mo't nanang. Kano si ka ti pagsasaritaan dagiti marites ijay istor itay. Ibagak man lang ti pudno ka na kayo nanang. Kursunada kang nagpaiso ni Nicole. Apay ani Nicole pay laeng agayam ti ex mo. Ni Nicole nga rod ti kayat ko nanang. Di ka man nagululbod si ka. Amok nga da sabali a planaw. Awan Kayat mo siguro apagimunan ni Jackie anya. Kayat mo nga agapad ang agayam. Saan Pagan anok mo dadya Jackie ngay. Awan kami nga rudan. At dalang maamuak. Ni nanang mo. Amamukan ubet. No daduma, inuubing ti panagpampanunot mo. Apay akas detis istoryaan ni Obet. Anya man ti ibagbaga day di alalaki, tatang? Sika kano ti ayan ti parikaw. Iso ang nagwinlaswas kayo. Ay nawaw, apay asyak man ti pabasulan day di alalaki. Una, ta saan kayo kanupay nga agasawa ng anderem kanumatan? Talaga nga immature day di atao, tatang. Si kapay kiti ti pinagbalin na adakas kadag iti istoryana. Pinagbalinak adakas tapno iso tinadalos. Talaga mo't Saan lang ka dahi ta anak kaw? Purpurmahan na pa'y gaya man ni Nicole agayam mo. Anya? Dahi tamo tinanggag kong istoryana. Awan tinadakdakamat ni Nicole akasta kanyak, tatang. Mabain lang siguro amang ibagaking ka. Imposible, magustuhan ni Nicole ti kas di alalaki, tatang. Nangato ti standard ti gayam ko no maipapan iti lalaki. Iso nga aging gaitakat single latta. Adda ko maibagakan ka, friend. Anya day ta? Ang pangaasim di nakgurguraan. Ay nawaw, apay ko maaguraan ka ngay. May papankin obet nga ex mo. Apay ni Obet? Ay na, agdat-daton kanyak, friend. Idi pay, ngam italaang ibagakan ka, tadagulit mo't. Uray ibagak asaan nga agdaton, ipilit na latta. Si kakit di mo't? Ay na di nakgurguraan Ngam saan mo't akas kin ni Obet kati kayat ko. Ang mga no agbalbaliw no si katinobya na. Ay mamati ka. Talaga kit di nga ugali ng tikas jay. Nakasaritak ni Maya nga ex na matlaang. Kat ti kina-immature gayam ni Obet tinagsinaan da. No kasta, saan apod no ti imbaga ni Obet kanyak nga adda ti sabali ti ex na? Ulbud na laday jay. Nagaramid iti istorya tapno iso tinalintag iti imatang ti sabali ang tao. Ay, nakabut-buteng ti maadaan iti nobyo akasta ti ugali na. Ibagayo man ken Obet na training? Ay niya ti ibaga ken Obet, Nicole. Ibagayo asardengan na kon, nana. Dagulit mat ngamin. Imbagak lang arudin ken kwa na nga awan namnamain na kanyak. Ibagak to ken kwa na ti imbagam na ko. Ibagayo asaan ko akayat ti maki-boyfriend iti maysa nga immature, nana. Saan ka mababalaw na kong? Pudno mo ngamin nga immature ti anak ko. Agyaman ak unay, nana. Kunaklakit di guraan nakmeten. Ay na, awan makagaputap nuguraan ka. Ngamin, amok at ti anak ko ti ayan ti bitaw. Agtugaw ka, tagsarita tapay. Ganyan ti bagayon na lang. Sardengam kanon ni Nicole. Anya, Saan asi ka ti kursunada na? masursuro nando ti agayat kanyak nanang. Di mo namnamaan ang mapasamak pa'y dayta. Ngamen, saan na akayat ti immature anubyo? Ay nawaw, saan mo't nanang? Ay na, di mo ilibak tapod no mo ti ibagbaga dagiti tattao. Talaga nga immature ka.
Iso apag nakmam kumamatan dayta, tagbalbaliw kan. Lakay kamatan. Iti kasta nga edad mo. Ammom kumamatan tar aramida manako. Sabong para king ka, Nicole. Ay nawaw, talaga mo't adagulit kanya. Awatem kumamatan ha. Jak kayat, itad mo latan iti sabali. Ginatang ko da iti para king ka, Nicole. San apara iti sabali a babae? Umuna iti amin, gayom ko ti ex mo. May kadwa, saan akaskan ka ti type ko. Anya? Ulitak man na, awan namnamaam kanyak obet. Saan akaskan ka ti kayat ko apakiasawaan. Anya? Ti kina-immature mo, tinagsinaan nyo kan Jackie agayem ko. Saan ka di? Saan na po no da ita? Ni Jackie tayo tibidot, anya? Makitam da ita. Tigayem ko pa iti pagbali ng adakas. Ibagbagak lang tipod no. No awanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Naibagak mo ti kayat ko nga ibagakan ka. Awan namnamaam kanyak, ta saan ko nga arapaap ti maadaan iti immature anobyo, wano asawa. Anya? Ay, nawaw! No amom asika ti ayan ti biddot, sursuruam ti agpakumbaba. Kang runaan iti amin, agaramid ka iti nasayaat. Iti kasta, saan da nga ibaga nga immature ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.